Jadi kepala desa, saya mau bikin 1000 sekolah. 1000 sekolah? Satu sekolah satu murid. Wow, tepuk tangan. Bagus. Satu sekolah, satu murid. Di sekolahan saya gratis. Sekolah gratis? Gratis. Wow. Syaratnya cuma satu. Apaan? Bawa bangku, bawa meja, bawa gurunya. Tepuk tangan dong. Pokoknya akan terjadi pemilihan kepala desa. Kira-kira warga pilih yang mana? Langsung aja kita panggilkan. Ini dia kepala desa kita yang masih memimpin. Tepuk tangan untuk Dava. Kelewatan lu. Sama aja dong. Kelewatan. Sama aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tepuk tangan untuk Dava dong. Kita panggilkan penantangnya dengan nomor urut 2. Tepuk tangan untuk Umi. Satu pendukungnya banyak, Uminya satu pendukungnya banyak, Uminya satu pendukungnya banyak. Lagi berempat. Wah, nyogok. Nyogok apaan Itu sih? apaan tuh? Uang transport. Ya udah, tolong disuruh kembalikan warganya. Makasih ya. Makasih, Bu. Dia warganya banyak loh ini. Ini mah bahaya juga. Warganya banyak dong, Ki. Oke, sekarang masuk ke sesi perkenalan. Siarap kepada kepala desa Dava memperkenalkan dirinya dulu kepada warganya lagi. Kenalin, nama saya Dava Arik, berat badan saya 50 kg, tinggi 170, umur 98,6 FM. Wah, umur kayak radio. Silakan. Dari pihak selanjutnya. Kenalin, Aye Umi, suka main remi, makannya mie, badan kayak cacing kremi. Bagus, bagus, bagus. Oke, sekarang kita sampaikan visi dan misi kepada warga di sini. Ini warga udah pada pinter-pinter, betul nggak? Pinter-pinter, jangan membodohi warga. Oh, iya. Silakan mungkin dari Kalau dari saya, bertahan. Saya jelasin dulu. Yes. Visi itu pandangan ke depan. Benar. Wah, kalau misi? Misi pandangan ke bawah. Maksudnya? Misi. Oh, iya. Iya. Saya ini orangnya paling jujur. Bagus. Saya paling males minta duit sama rakyat. Bagus. Karena menurut saya tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Bagus. Jadi saya nggak pernah minta. Jadi? Palingan? Nyomot. Bagus. Bagus. Ini nggak pernah minta. Saya Tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah. Benar dong. Bagus. Silakan visi dan misi dari yang kedua. Saya kalau jadi kepala desa, saya mau bikin 1000 sekolah. 1000 sekolah. Satu sekolah satu murid. Wow, tepuk tangan. Bagus. Satu sekolah, satu murid. Di sekolahan saya gratis. Sekolah gratis? Gratis. Wow. Syaratnya cuma satu. Apaan? Bawa bangku, bawa meja, bawa gurunya. Oke, sekarang gini aja, kalian minta dukungan kepada warga yang ada di sini. Atau mungkin kita pertanyaan selanjutnya, ada yang ingin dilempar pertanyaan? Saya udah nyatet nih. Silakan. Kok dilemparin begini sih? Lu jangan macem-macem lo kalau Deh, gitu lo. bagaimana sih? Gitu, Kan jadi- ada Nyari ribut nih pertanyaan. berarti nih kalau Bukan begini gitu, nih. Ini udah jangan. Ya, Eh, bagaimana nih kalau begini? Gue nangis. Iya ceritanya batu menangis, bukan gue yang nangis. Ini gue mau ngetek legenda batu nangis, kenapa jadi MC yang nangis? Udah nonton aja deh nih legenda batu nangis. Pok, udah sini, ayo yang bawa. Udah nggak usah ngerepotin. Itu olahraga kagak apa-apa, sini. Udah nggak usah. Kagak apa-apa, Pok, kagak enakan Ya mulu. udah ya. Nyesel gue basa-basi. Pok, kok si Darmi kagak mau jalan sama Kitty? Dia mungkin malu kali penyanyinya kayak Ae, dekil kayak kaos kaki gembel. Iya bener sih. Kagak. Nih, Po, Aye kasih tahu ya. Po itu jangan terlalu merendahkan diri. Sebagai ibu nih, Empo tuh harus ngasih si Darmi itu tata krama. Iya, ya abis Darmi itu selalu dimanja sama almarhum bapaknya. Jadi semua yang dia minta pasti diturutin, termasuk perhiasan yang dia pakai entu. Po, ngomong-ngomong, bapaknya si Darmi meninggal karena apa sih, Po? Maklum kan Aye baru tinggal di sini beberapa bulan, jadi kagak tahu latar belakangnya tetangga di mari itu bagaimana. Asma. Jadi meninggalnya itu gara-gara dipatok sama ayam. Patok ayam bisa meninggal. Iya, jadi ceritanya itu bapaknya si Darmi lagi jalan. Jalan. Dipatok sama ayam. Terus kaget dia lompat. Di depannya ada kuda. Ditendang sama kuda. Berarti meninggalnya ditendang kuda dong. Bukan. Dari situ mental, ngiban ular. Terus dililit sama ular. Oh, berarti meninggalnya dililit ular, Po. Bukan. Bapaknya Darmi berhasil lolos dari lilitan ular karena dikelitikin sama bapaknya si Darmi. Jadi pas dari ular itu di depannya ada banteng lagi ngamuk, diseruduk deh. Jadi meninggalnya diseruduk banteng dong, Po. Bukan juga. Apa sih? Pas dari situ pulang ke rumah lari. Lari. Capek, kena serangan jantung. Jantung. Iya. Kagak diserang balik. Jadi ya gitulah kisahnya, dipatok sama ayam. Ya udah deh, kita jalan aja deh. Si Darmi mana noh? Dipatok ayam nggak noh? Kabar ya. Halo. OMG, bisa nggak sih nggak usah pakai ngagetin? Kamu siapa? Aku adalah penggawa dari Istana Devil. Istana Devil. Istana Devil itu kan yang sering muncul di mimpiku saat aku masih kecil. Ya, dan sebentar lagi kamu akan temui Istana Devilnya. Jangan ajak siapapun, apalagi ibumu. Seperti sekarang kau jalan jauh dari mereka. Itu bagus. Tapi di mana mereka? Darmi, Aduh, bisa nggak sih nggak usah pakai ngagetin? Hah? Lu ngomong sama siapa tadi? Tadi Ayo ngomong sama pengawal kerajaan Devil. Ah, mana kagak ada, halu lu ya. Tadi ada Ah, dia malah jalan duluan aja. Emang lomba jalan cepat. Strawberry, mangga, apple. Sorry, nggak level. Bye. Empo mau jadi emaknya dia? Ih, kagak dah, mending miara kambing. Ini jalan. Kasih makan apa sih anak lo bisa begitu? Kamu tuh kayak jalangkung ya. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Sesuai pembicaraan kita tadi, mau kan kamu aku perkenalkan dengan pangeran? Mana pangerannya? Pangeran, tunjukkan pesonamu. Hai. Itu pangerannya. Iya. Kok muncul dari semak-semak sih? Aku kira tuh ya, dia tuh bakal datang naik kereta kuda atau naik permadani terbang kayak Aladin gitu. Saya tadi di semak-semak agak sakit perut. Perkenalkan, nama saya Pangeran Devil. Maaf, tangannya belum cuci kan? Oh iya. Dia ngomong sama siapa tuh? Po, apakah kamu ingin mengikuti saya ke istana? Tapi istananya di mana? Sana. Berang-berang pakai tongkat. Berangkat. Darmi mau kemana? Siapa dia? Dia bukan siapa-siapa. Darmi ngomong sama siapa? Ngapain ke semak-semak? Ayo mau ke istana. Istana apaan? Istana boneka? Emang udah beli tiket? Darmi pulang, ntar ada ular di sana. Ah, pulang aja sendiri. Jangan kasar begitu sama ibu sendiri. istana. Kok ke goa? Sudah, ikut saja. Istananya ada di dalam. Gede banget. Nah, sekarang akibatnya begini nih. Kalau si Mina sakit hati sama si Damri, Darmi? ini namanya juga orang emosi. Darmi, anak ayah itu. Ini namanya juga orang lagi emosi. Kalau sampai emosi sama si Damri, kalau dikutuk jadi batu, ayo jadi maling kundang bagaimana? Tapi ini versi cewek nih. Gimana ya kalau ayah kutuk aja? Tapi itu jambu ya? Itu jambu klutuk. Kelutuk itu bukannya kalau nggak ada kerjaan ya? Suntuk. Aduh, Ima suntuk nih. Itu ngantuk. Nyak, tolong temenin Ima tidur ya, Nyak. Iya. Ayo Ima, kita ke kamar. Pomi, Bang Lapa. Sebenarnya ayah itu sayang banget sama si Damri. Darmi, Iya, ayah lupa. Tapi gimana ya, ayah sakit hati sama dia.